Horlama aslında sadece gürültülü bir hastalık değildir. Bu hastalığın temelinde oksijensizlik vardır. Bu oksijensizlik vücuda birçok olumsuz etkisine neden olmaktadır. Bunların başında kalp ve damar sağlığı üzerindeki etkilerini söyleyebiliriz. Çünkü horlayan kişilerde alınan oksijen miktarı yetersiz olduğu için bu da kalbe baskı yapmaktadır ve kalbi yormaktadır. Uzun vadede bu kişilerde hipertansiyon, aritmi ve kalp krizi gibi ciddi hastalıklar gözlenebilir. Aynı şekilde oksijensizlik beyni de yormaktadır. Horlamaya bağlı olarak ortaya çıkan oksijensizlik kişinin beyin felci riskine açık hale getirir. Bunun dışında horlama kişiyi sosyal olarak da etkiler. Çünkü eşler arasında ciddi bir problemlerin neden olabilir. Horlama başlı başına bir boşanma nedenidir.